Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнче паян ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫак савӑнӑҫа пайлама ялта пурӑнакансем патне район ертӳҫисем ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитнӗ. Вӑл ача сачӗ уҫӑлни демографи лару-тӑрӑвӗ ӑнӑҫлӑ пулнине ҫирӗплетет терӗ. Пӗчӗккисем валли ҫӗкленӗ ҫуртра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Юлашки 7 ҫулта Комсомольски районӗнче уҫӑлакан 3-мӗш ача сачӗ ку. Юлашкине 3 ҫултан аслӑрах ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтермелли регионти программӑпа ҫӗкленӗ. Кунта 110 ача ҫӳреме пултарӗ. Вӗсене валли ӑшӑ та илемлӗ вылямалли, ҫывӑрмалли вырӑнсем тунисӗр пуҫне физкультура, музыка залӗсем, медицина блокӗ, психолог, логопед пӳлӗмӗсем пур. Ача садне хута яма 93 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Михаил Игнатьев строительсен ӗҫне хак панипе танах воспитательсемпе, кунта ҫӳреме пуҫлакан ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе калаҫрӗ. Паян Комсомольски районӗнче те, ытти муниципалитетра та 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана вырӑнпа тивӗҫтернине палӑртрӗ. Паян юна ял тӑрӑхӗсенче илес пулсассӑн черетсем пысӑк мар. Мӗншӗн? Кӑҫал эпир ял хуҫалӑх ялӗсенче, ял тӑрӑхӗнче тӑватпӑр тӑватӑ садик. Килес ҫул тата пӑхса хӑварнӑ садиксем тумашкӑн, ҫавнашкал шкулсене те тума пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн ытларах черетсем хулара. Вӑл Шупашкар хулинче, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Кӑҫал Канашра садика хута яратпӑр, унта черет нумай пулмасть те, ытти хуласенче унашкал черет ҫук тесе калаҫҫӗ. Халӗ вара 3 ҫултан та кӗҫӗнреххисене вырӑн туса памалла. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 16 ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла. Ытларахӑшӗ Шупашкарта, ҫавӑн пекех Шупашкар, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫитес ҫул тата 9 ҫурт тума пуҫламалла.